Ihi akka, yeffeɣ-d lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi unaẓur ameqqran Ḥsen Ɛebbasi, 84 iseggasen di leɛmer-is. Yewweḍ leɛfu Rebbi, u ass-agi normalement yettwanḍel dakini di tmeqbert n Medduḥa. Ḥsen Ɛebbasi, ur t-nessin. Ḥsen Ɛebbasi ilul di taddart, amek i s-qqaren, At Ɛebbas, ǧiha n At Wasif. Ilul deg useggas 1944. Yecna aṭas n tuɣac lɛali, u qqiment, axaṭer sɛant lmeɛna s waṭas, ladɣa tinna, ah ya ddunit, ar ass-a ur kem-fhimeɣ, tinna anda s-yeqqar ayen i d-luleɣ, ayen ara mmteɣ, ayen ara ɛiceɣ, ayen ara mmteɣ. Iɣenna diɣenni ccbaḥa n tmurt-iw, d yiwet n tezlit diɣenni lɛali. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ḥsen Ɛebbasi, voilà, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, akka wen-id-nniɣ, 84, 80 iseggasen di leɛmer-is.